quando ti parlo sempre mi guardi con quel sorriso che sembri un bambino che ascolta una favola bella e aspetta con me quando ti parlo certe volte non c'è niente attorno anche se brillano tutti i colori del mondo che te li prendi tutti negli occhi e li fai ballare in giro come falene io sono la lampada azzurra per te quando ti parlo davvero certe volte mi fai perdere il filo che mi fermo a contarti le stelle sulle labbra silenziose dischiuse nel sorriso per me quando ti parlo certe volte mi dici mi stupisci sempre ma sei tu che mi incanti mi trasformi in menestrello per te